Zolu ti zun zam man ani dhan le lak let ani dan ngai nom chu ziak tu jeri muante a fawang hun aliama klasik khowo tak chuan zoram tlang rang chu atum tan me ka beng khuaya ko po tlang chi po mani awangin zan bo rok chu avin ta to mai then khatin tual men khu ka kot tuala no pangpon tawan rinak nak buka heti lai hian marlama tangin mi khwal local te chuan man mo takin lal in an lo chuang kaya marthlang lam hlataka an sairam chhuana chu mi tu tene mo an wat chereu vek mai ti thu chulal ber beng khoya nen an ron thlena pasal tha te thuron ken hian beng khoya ngeng achun viau ni turani ading hluaya apuan ven soi sing so in an tlang aw pa churang taka au pa te ko khom vek turin atir liam ta beng khoya hi miro rum le pau khau tak mai ania a kho thut china zo wang le pasal tha tam tham tak aneya wang te bule bala a khole tuite anin todel em awangin lal dang laka emo ama nek tu to phot te laka reng tual doi chan atum bo lova van hoi khwa vela hian ani aero pi tu ma an omin a relawani lal upa te po rang takin lal in an lo thleng khoma hemizan la hian ral an rel ngalani zolbu tlangwal te chu ral puirun turin anin pu chamup mupa kholkot langwal buan thul thakin ngen mule zen lo an tluk renga an ral be tur te hi tu te nge an ni a eng angaro puile chak nge an ni reng an shebar lo zolbu tlangwal te chuan ral ru na tel theu tumin an mando nei ang te an tuai thara an phur tlang nge mai ahun lo thlengta lal chuana pasal tha chuan vor ber tele amarin zong then khatte athlang chuaka chungjing an ming kan thria the te chu sang ruma lal sikhuma khuang lu da te keiton le chungnunga choma ti an kau te chu an ni heng mi huaisen bi ka than chua pasal tha te hi hlotlin na an chan theinan beng khuai chuan asu chang a khon hiala apasal tharal run tur te chu beng khuai le a khon bol upa te chuan lu ka pui sang lai tangin thir liama nu havin artui le bal chum te an lo pai liama kum upalam deuh te chuan du sakna thuan famol mola no pang then khatin khodung tuanin an chui boka mit khap kar lawa khuwa chu chu sanin ngot noi re tak chuan thlengta an kal chak boka zan tamporik lawin an sairam chuan hun chuan thlengta thua ya an kalkonga hian pasal tha lal sikhu ma chu sapuin ala mual liam zui ta halani Mary Winchester zoluti pasal tha te chuan an sairam chhuana thina thingpui huan zau tak mai lo cham taput chu an han muta a hunrei takatan lo ta nei thin ngopui a han varta huau mai chu an rilru anathar hle a ral pui ma chan turin an rilru po ain pe zual ta sawani pasal tha te chuan an thiam hrei nei ang te chelekin thingpui huan le akianga an mihring mu apiang chu mai au lavin an that ta zoi meya mun tina thi sena luang niai ngoya arap thlak tak zetani thlabara chiau vong te na tua room thom te chu a inpol noka ma se mi zo wal zuan zang le thi sena tui hal te ma a meu chuan himna an mu zo lo chiang nge mai hei hi ani tun thlenga beng khwayan Alexandrapur arun kanti ta ka chu ma se ala top mai lo boruak rit zol pui chu are duaka ni asavol vola mar thanglam thlifim lo tle heu chuan an che vel na thel ro te chu a chem leng chema chu bak chei dang mu tur aum lo ngai te chutia hun re lai tak chuan pa fawan duai an lo lang tatlat mai le hemi te pa fa hi tu dang nilavin mizo history a chuang kum khuwa to tur British Sarkarin
thingpui huan enkol tura ada James Winchester le afanu Mary Winchester zolu tute anni sakor chunga chuangin thingpui huan le avela chuan engthil nge thlengti riat tumin an fang kual ve me kani mizo pasal tha te chuan an hmurualin an kap tangal maya James le afanu Mary te chu sakor chunga tang chuan an hlom tlangal topa vanei thlak takin Mary Winchester ro ngen mu in adeng lo chuta pasal tha choma chuan akol nam chu phorin mei chano pang thlabar tak chu sa hlum ve ngal mai a han tuma ma se atiril akhur tatlat mai a han en chianga vun ngole sambuang theng mai mit meng porem mai te chuan pasal tha thisen lum lai chu chople chilin amet khong zo ta veka ta zet chuan atha mi ni in a hrelawa aman ta zo kani James Winchester hi Kachar district a thingpui huan ho tu plantation enkol tu niturin British East India chuan kumsang khazari somnga parit khana da he district chimlam hun sang Mizoram lamdep Alexanderpur Maniar khal le an aina khala te hian thingpui huan siam turin mitam tak arwaya hengba ka hian chitagong lama thingpui huan engamozat asiam tirbok Kachara hian kumsom panhi lai loom to in heti lai hian afanu Mary Winchester chu Scotland lama chol manga hruai atum mek lai ania ankal mani chia January ni somni pathum sangkhat zariat somsari pakhata chuan afanu Mary nen hian Alexanderpur thingpui huana athian pa George Seller anvatloa chuti lai tak chuan beng khoi pasal tha teral run nen anin nang chingta ani anvan duai tak zet Mary Winchester chu lau thlabarin atap chiama apa hliam pui tur thimek chu khurlok hlokin athira boite yom dan tur chu pathian chawin ahria ti asoi chu apa James Winchester tong nun hung ber ahriat thei om chun anita ani pasal tha te chuan an Salman te chu nget taka phuar chungin an kalpui hloka Mary Winchester ro anin puak chok liama pasal tha choman apangun ber thunga amantu ani angin puak achu deute po anita veang ngodur cha taka te chuan zan taman riaka Alexanderpur le bengkhoi khoi inkar hlat tur zia chu soi hian asiak lo thlasik wangla yania ni chu tlak tumin khothanglam kolkila a engno ngula nitlatur chuan moi takin an che vel tlang te chu achun sen phuta chungleng sawa te po in ria run rem tumin se thingzar an bela lim takin an chiar nau nawa chu thachik boruak thiang tak chu reilo te ya zan khowat tak chuan aron lua lana chuti lain tlailam lunglen nei no pangte po an tual chaina hmuna tangin mani in lum theu an pananga an nule pa te mangaina oka don pa in lim takin zanria an kilanga meilum te an aile don bi kani ma che Mary Winchester ero khoya nge sianga loi ve ta kang khoya nge ria run arem ve ta kang le apa thi dan la engkim a muveka ril runat nate soi chuak turin akianga om tela amel ma te hlir mai an nisi athin lung ipik lutuk bunruak turin atap chuak ngam der silo chuzan rorel nang hnuai re rui mai chuan Mary Winchester ril ru shom na chu engtiang takin bel chang mo anuin duat taka pom lai te apa in sor chungchuanga mun nuam tak tak afan puilai te chu amit tha alang zut ve nge yang le aril tram thu tal soi thei se azia de mana avlainat om te lul em pasal tha te chuan wa tiana tanga kol kilani atlak rok thlengin an kalpui zar renga ramchin an theboka an khomong lo hle
an Salman dang te hi chu kong laka tha then tak te an neya chung an tha te chu an lutan sakin an hona an tha tak lo te po hi ni chungot chu chopelawin an kalpuya an sheom hle ani Meru Winchester ro nikhata chowai thum lai an pe a an ei tur nei tha tha artui te chu Meru Winchester an ei tir zel thin heti hun lai thil lo lang pakhat chu Meru Winchester din mun hi sheom hle ma se le lam taka ngai tua chuan lal chei bolin an chei bol tan der ti na ania chu pasal tha te po hian an thethiam kher lawang vun ngau sap ani na awang te po hian no pangte mani se aman tu te hian thinlung takin an chung en tlata an zaruk tlat awangin din mun thajok achang chho zel te po ani thei ome ni engamo chen an kal nu chuan hlotlin na nen an lalpa beng khoya khuwa chu an lut don ta an phur tlang nge mai an hlotlin na chu lamkal tirin an lal nena an thlen masa chu beng khoya ko thut khuwa le a che vela te chuan na sa takin atlang thang ta thuaya atlang than dan po hetiang hi ani beng khoya ral run chuan saltam takamana asalman jinga chuan mingau mei cheno pangatel ti in chu thu chuan mi te benga ver hle a remasa apiang muchakin an lo pung khoma mi te chu an om hle thei to lawa muchakin an phirua ya beng khoya salman dangte an ngai to lo mingau chu engtin nge a omanga eng ang mel nge aputang ti chuan an rilru alu ani pasal tha de chuan an kalpui zela khokar laka mitam tak mingau muchakin an lo pung khoma pasal tha te po in mi zong mit chu Meru Winchester chunga afu thupani ti an hai ho lo Meru Winchester potu ni an in chu deu lat renga ma se an jinga upachan chang choma chuan aman tu ni chang choin a hau na le thung an paltlang khwa te hian ropui takin an lo muaka mingau no pang muchak then khat te chu thingle ko pangrem laya te an lon ther fer furmaya Salman dang te ero tun bara an khon lo heti laya thilmak tak pakhat chu mizo te hian engwangin nge kan lamu ngai mia lo mingau chu kan da chung nun ngal mai ti hi ani an kho sak phung kan la hrengai lawa eng ang mel nge an puta mingau chu eng tin nge a om ti po kan re ho lo beng khoyan mingau salaman ti miten an hriat rual khan mak ti na in an khata mu an chaka mitam tak en turin an pung khom bok tin beng khoya hi lal ro pui tak ani ti in kan thria a ro pui na chan le kan history a mun poimo ber alwa na chan chu mingau sal aman hi ani ti ila kan soisual om love mingau salamana wang hian zoram khuwa vela a ming thanga aro pui tamai zokani hei wang hian tlang ran lalte po in an chung en nge in arin om hei hian mingau te kan da chung nun zia atilang chiang hle ati thei ome adik zia po kan la re chho zelang pasal tha rammu te chuan kot chua bo la chamin silai an lon taun maya chu vele apuya pang atara zurin an lo pung khoma ralu an lam tamup mup maya lang sanga lam thin te mual khata an han lam tamai chu beng khoya meu poin ro puya tilutuka mual te chu sudup dup hian a ria oya van noi khwa vela lal ro pui ber beng khoya khwa akure dawro u ti in awa chuta akhon bol upa pakhat chuan lazar ban chu phoin lal in tlang chuta upa pakhat chuan lazar ban chu phoin lal in chuta upa pakhat chuan lazar ban chu phoin lal in thlang kora chuan azuk tung tangota beng khoya po alung oi vele tameya Meru Winchester chu beng khoya chuan amu in a chung rila lo na in amana apasal tha te ram mu hlotlin na chuan tilomin aro puina bel cha viau ma se he mingo mei cheno pang hian lalro pui beng khoya thin lunga za na te lo na te poiti na te atu tlat si ani apasal tha te kianga chuan mingo in thata afanu in man boka anule lam hi kan dol ngu tange mo keini sai lo le mingo te hi tha thiang kan ni lo sin mole ati hialani
chu wang chuan beng khuaya po in sal anga enkol chu ani thein a hrelawa lal ina nge afa ang maya enkol tura lalutin khumpuya hial an mutir ta zo kani Mary Winchester hian manani atanga lagle tani thleng hian mizo te thin lunga lal ni na din mun alwa tlatani Mary Winchester chu asak ming tharatan zoluti ti ansa an duat ema wangle adin muna that chautak ema wangin karlava atha angam ta thuaya thenrol komin tuala chaya ahun kal torap thak takte po theingilin limni achiar chho ve tanta zoluti en tur chuan mitam takan local thina tlang sang atangin riak meu te in an local thina ni lal savunga thir deng beng bilale athian te phei chuan zoluti en tur hian zanthum lai riakin an chamani zoluti chu mingawani mai baka asam buang theng le amit meng porem mai ta chu mi zong in makanti in tha an ti ema an ending theilo ani bere akor hak te chu in me an ti in tlang sang a cheng te ti tui berania a in koi ba ta hi nutling patling hian an thlir thup zelani zoluti chu korle panfen te themlem te koi bom te le em te an ngai tu saka an duat ema ke thei dominan domani ber mai lal khon bol upafanu sai koli le lai chani tnen anin koma tin mizono pang infiam na chi thil chu kar lawa athiam ve ngal vekani lal beng khoya chuan zoluti chu achuang ema khorna tanga entura an local phei chuan mai alo ti wang viau zelani a khothut tlang sanga te jin puin rei tak a champui hialani beng khuaya khuwa no pang zong te chuan zolu ti thian ni chu an chaka a kom thei tu lal upafa te chu an ot thei hle ani a in fiam te chu an hual tuau toreng zel junia zolu ti chu chal khirin an khokianga paite tui khur an ti chu a choi ve thina thalwa ek char tui van lai te hian tui kang hakin paite tui khur chu an ngak thup thina heti laya zolu ti tui choi tura a local ve ani chuan an thal masak tir mai thin tu ma in chutin khatin an tingai lem lo ni khuwa alo rei zela ama mantu pasal tha chawma chuan zolu ti chu a ina tlang nel tirin kolatum ru ve hle a zolu ti kol tur hian lal hna po voi tam angenani atopa chuan lal po in ama mantu ani angin a mai za ve ta dewa reilo te chung chu kolve alo rem tia chawma hian engamoti chung chu a han kolve ren rona ma se lal ina bok chuan ada kirle thuaya a chan po zolu ti hi mi zong za le du sak ron ania atui choina te hian dan pangai angin kalmasa te athal khal mia zel mai sia hetiang chuan tlang rel kan phurmai done lalani hi keya kolmi ani love atia tin choma hian zolu ti pa thata ama zolu ti mantu ani chu then khatin an lo soi thaya mingau howin an ria chuale a hlawe ema anule adon ngam lo wang ani pakhat bok zolu ti chu rilru chak rual lek ani angin lusei tong po athiam chak hle a ponto la te po athiam ema lalkot tuala chuan zolu ti infiam puitumin an lo pungkhom lat thina lalle a upa te po in munom ti takin an lo thlir ve thin ma se beng khwaile a upa te hi ana lo khop maya thilan don thui boka hetia zolu ti an limpuyem lai hian chungrila an anum lo ru hle a chan po mingau poilian tak an khoi ti an hresia mingau ho te chu an ni aya chak le thil ti theya an ngai wangin engtika nge enghuna nge an poi khoina so khok chuan aron den don ti chu mutmo narmo an neyan chutia beng khoya khuale tuite muang leya anum lai chuan Mary Winchester manani thu chuan British sarkar benga thleng taruk maile England ram chanchin bulian te chuan
phek malama an han chuan tir ta chuai maya nitla seng lawaro rel tu ramzong zong ta chunga leng khovel ramro pui kumpinu thi sen kai ngai mai nammolin sala an man thu chu London ko thler ti ti pui berania atlom thak antia sap pachal buang theng thung te chuan huna hachang an thial rapa chanchin bukal tlanga sarkar nor na po anasavia wani sarkar thu nei tu te po an ngoi mai big lo rang takamere Winchester chan chhuat na tok turin ruwa man na an siam ngal ta chuka zolu ti la let tura kumpinu in ruwa man na asiama hian British sarkar noya India rama how tu ber Government General Lord Mayo chuan T.H. Loin Misautin Thangliana kan ti tak heti laya Chittagong Hills District Deputy Commissioner atang lai chu zolu ti lak le dan tura ruwa man na siam tu le apui pa ber ni turin aruatani kum sang khat zaria somsari pani alo her chuan T.H. Loin le Brigadier General C.A. Brownlow hauta chu sepai tammang kheng le an puak phurtenen ral thuam thapui puikengin an thok chho tamup maya zoram chimlam tlabunga tanga lo lutin an kalna chin khuale an kongdal tu piang chu an haldar chum zela an thom middel da riat khopin an ron thim chho nguka an thlen chin chu akodwa duak zelani an lai puile ral thuam thapui puite chu mizopa olan silai zen thun chop ngai tan chuan han ma chon chi rual ani lo mingo me cheno pangla le tura anron tho rip zia hi a hun lai anga ngai tu phei chuan a theu neu lo khopang le General Brownlow chu asipai tenen lal savung khuwa buar puya munan beng belta a hedatang hian chongma ma khuwa thenzola chaule an tum chu chongma ma khuwa teral thuam nen in do tura an lo in ralina wangin buar puya bok an le thale ta ani hi achan ni alang chu chongma ma khuwa hi beng khoya kho op pakhat ani awangin anin ka pani vai chuan beng khoya hena zual kawinemo an thom beng khoyan alo hriat tho dona wangin an lak le tumber zolu ti chu mundanga an son dai mai an lo wangani ti chuan silai chelek lawa zolu ti kol tu beng khoya po chu biak rem dan ngai to afin thak berin an hreta ani zolu ti le tur hian British sarkar tirin sipai thuang ni chimlam le marlama tangin an lo luta mizo khuwa an lak dan le mizo pasal tha te nena ani nep dan hi soitur tam taka oma ma se han soi mai sena ni lo wangin achip chiarin kan tron tilang don lawani tharum tel lawalak le ni theinan subedar azim le ro thong puyate lamkala tiran niya an ni hian palai na thokin beng khoya hena chuan zolu ti chu lak let an phal lo chuan sipai chakna manga an bei tur thute khoya photlan chiat puise an umzel tur thute zolu ti an lak let theilawani vai chuan beng khoya kho chu an haldar vek tur thute an shilta chuta zet chuan beng khoya po in ti ngaina dang omin a hretangang lawa zolu ti lak let chu alorem ti ta ani zolu ti lak le chungchanga hian sap te chu sipai tam tak hruaya khuwa an lo lu beng khoya hian adu lawa ama du dana palai tlem theyang ber tenena in biak chu arot tatlat maya beng khoya du dani sap ho po in an zom lo chuan zolu ti chu ahim lo pal an lawa beng khoya thu chu an zom lo thei talawa chutia sap te mevin athu an zom ta chu beng khoya po ain chuan pha lar le van nuai china chutin khatin kati hi nilawang ti thei tunge omang ati hial rengani atho ni nan azimale ro thang puye te chu lal ina an han chuang kai le ta a zolu ti chu an lo hlau dewa apu beng khoi kapkar abel chunga chuta azima chuan zolu ti chu ti thlum mum a han pe a ti tlang nel ta dewa a in hriat nuwa apom thei ta a ti chuan kalpui mai a han tum ngota zolu ti chuan alo du i kho lawa kapu min chan ro ti in tan a kho a aw ta chul maya chutiang ani taxi a chuan an mangai zolu ti chu an leinat ema wangin an mit mu alak le chu an rem ti le talawa
ti chuan ruam man na dang an siam le ta a zolu ti chu lal in atanga hruai lovin khopon dewa tanga lakir mei turin an in ti tuta a zolu ti chu ama duat em tu fanu ang maya en tu zolu ti po in angai nat em lal khon bol upanu pui pikhai thiang ni chu zolu ti lak le na tur mun dai pon lama hruai turin an ti ta a pikhai thiang ni chuan athuam thaber berte hak tirin a ema chuan a koite a thi tele aril tram huna a eitur artuite a pai tira thingphur tur angin a hruai chuak ta a heti lai hian zolu ti hian bumina omani ti reng a threlawa a hruai tu hnena chuan kapi engwang nge thingphur na a ka koite kan kenanga ti in a zodani no pangzona mei mani se heti hun lai thil om dan ngai tu chuan chan har tak tur chu ani ve nge yang le ani chu a mel thiat ngai lo mi sang walten kum khua ale le to lo turin an la bodona chu mi te chuan an hun ruat sa a tan hun siamin an lo chang khiau to nge hi om sia zolu ti chu a em phur chungin akal nak naka anunga api chuan a chhom boka ama hun lo thleng tur rap thak tak chu a hremol lo a thingphur ona a thak lel em a thian tenen anin fiam le anga zan thleinga lim takin an pon to le ang ti bak chuan aril ru alu kher om love a pen china piang chu a top na ani ti hria se zong api nam hrual a wain naw hoi bak chan tepo a chang ve nge inarin om zolu tikal liam tur chu a om dan tur thuru khretu lalle au pathen khat te chau chuan an thlir liama kwawang laute ang maya tha le duam anin chuan na le an hlimpui emin mual a han liam san tur chu an ui ema koki rual ani to silo khwa tanga mel chan ve do nan kal nu chuan mun theng to nom tak mai an thleng ta chu muna chuan api chuan achol puya laikal lok turina pen san ta no pang du om le rilu thiang hlim zolu ti chuan hlim mel putak chungin api chu rei lo turina cha ma se api chuan ahuna thlengta ti a hriat awangin chanjai reng arel theilo nukul tawina kalsan thuaya an pia dewa thingjung thlar chu phenin abeng ahup tangota zolu ti hruai tu abibo feltia chuan zolu ti hruai kir tur te chu anron lang ta tuam mai zolu ti chu lau thlabarin a tapa kapi min chan ro ti in a kau tuara ma se chan tu reng anei lo athatop choin tanan kho ve a ma se ani ang mei cheom nen tam chuan tal chu ngai na re ngom silo zolu ti trapri chu azoi tela ngopui cha takkara chuan atham ral zuita zolu ti om tak lawatang hian beng khoya khwa chu angui ruai maya thatau taka na han thok theite po an om lawani no pang ho la in zolu ti om na hriat tumin lal in kota chuan tlai tin an local khoma tlai tin zan tin lim taka in fiam thin po kha zolu ti lak bo ani atang hi chuan an re ta thiap maya beng khoya meu po in no pang te ko har lutuk chu mu she om ti in zolu ti chu khoshana zin mai ani thu in alo hnem ve thin ani lal in nuam tak po chu lusun kho harana in atuama an kianga ta zolu ti lak bawa ahan om tamai chu torthia maharan ti tak zet ani zolu ti man ani laya thuai tu pickup thiangi phei chuan car engmoti chung chu chomu malpo e theilavin asun hialani tuipui ralam hlataka om to ma se zolu ti rau thla chuan lal in le ko tual vel chu alalua renga no pang tual chai te chuan heta hian zolu ti athu thin ti in athut na thina te chuan thutanin chu lai ani lal in kianga lung chhor do om te chu zolu ti lon na ti chungin an lon lat thin an kianga ta lak bowin om to ma se a hlim thla le asu nu te chuin hlim ni an chiar ve thin ani zolu ti chu ama ngaina a du sak tu tele a thian kom te po in thon thu ang maya achan chin soi mai chau chu an chan tok aloni ta ani Mary Winchester zolu ti mang hian mizo te hi lalpa zum chu aram kan ni ti ila asual om lave
lungbul le thingbul bia ram huai nena in thoi thin chu Christian kan lo ni pha ta a chanchin hi mizo te history a hun poimo ber lo tu pakhat ania mizo nam om chung chuan hriat reng ani to bokang a hring nun kong bum bo tak le a tot na zong zong te chu keini mizo te tan mal som na ro pui tak alo chang ta ani